Do ngau kam la, ana tu. Ngau kam la, ngau kam la. One, two, go. da ta du, laba la ri da, wang wang mak ka, ta ta mak lei laba la da. Asu rai lak be ge anui ra pu tingwang ze tu da. Aize anui, a gu me i ba ngau be, hebi ze. Ra kanggia ne de lei. Nang, lei me te, i rang me te, i rang me te, anui lei me te. A me ring ting ngau ta lak ta ti du ki bam de da. Kane su anui hangge golden age ze an su rang da. Aizang ze anui hangge i lang ba kechang ring ting da. Ze mi ri ting i ba ngau lu ziegene. Ze anui na ka haimna ru mi ze ru da. Apu hi ze lui da na lui da. Mei lui da na mei lui da. Ka mi tat ti mi, mi sua na ba mi lei ze, mi sua na ba mi tat te na mi tat te sui. Anui rua ge zau lei lei zau chu ta sui. Asebe a gum me ze kau lau na. Mi ri ting ze, mi hung kesang lei be ting chi da. Na ka mi ze rang le tei di ne na ka mi ru sui. Mei di nang chu ni ru chu ta da, pu di nang chu ru chu mak da. Hebi ziegene mi karune mi gu value ni ngai ra, i ra hangme, nang hangme gu value ni ngai ra, su ze i na ra nei lei. Akat, su ze i na rasam pai ra. Ecclesiastes, 11 gu 9, haimna ne chi ze bam sam, na pa keu ra hera ziegene. Sampei zene, remember your Creator while you're young. Na, 9 ge, you who are young, be happy while you are young, and let your heart give you joy in the day of your youth. Follow the way of your heart and whatever your eyes see. But know that for all these things, God will bring you into judgment. Keta, ize 12 gu 1 parai ra. Remember your Creator in the day of your youth, before the day of your trouble comes, and the year approaches when you will say, I find no pleasures in them. Sile, apau rasam i ne rangbe ze, haimna ne chi bam sam ki da i ne lu kat che i na rang ai ra. Apau sam ki ne rangbe ze, rasam ne rang lei. Nang ringting ge, nang heliu bu ne ringting ge, nang rahang ibe ting ge, leu ibe ting ge, leu pu ting ge, chize. Nang ne tewmeibe leine ze nang tew lu lau, kacheube rang ku lei. Hebe ze, na ka, aigum chu de rang ku de lei. Tewnei leine be hang ne tew ze, na ka gu kezie ro ze bam chu tewnei leine, ku mak lei. Kane anui ringting ge na ka anui tewnei leine, na ka aigum picnic tat, na ka nang tew gu tat ze, herua ze. Bam, am chu ze tewneibe leine tew lau, chu ze rang ku lei. Ne tewneibe leine, nang ne nang mi ngau ge kemteibe leine ge tewneibe leine ge tew lau sa lau hebe ze. Zau sak ze, ngkeu tew ze, kemza tew ze, kau ze tew ze. Am chu rang ku mak lei. Kane, tew ze anui na na ka, taki tai ge bam mi leine ze. Mâ mâ pe ze, pe ze, pe ze, ze, lui lu ze, tat lu ze, tew ze, tew, tew ze, mi sui bam le mai lei. Aigum chu rang ku lei, ka mâ chi di lei ze. Zau sak wang pu lei le, mâ chi di tew ze, mi sui sui ntak sa. Mi ringting ge tew ze, bam ra. Chize kekiebe la lei, aigum ne mi ringting ge enjoy tew ze bam hangge, ane i ne rang lei. Mi ringting ge, nang ne tewneibe leine tew sang siak, ze tew ze bam lau rang lei. Ane, nang gu ringting ge na hereu rabe wang mak bu suage, ning rapeu ning chu kantampeu ze ning tau ze bam lau, chize rasam ne rang lei. I ne ra ni bam kau lau. Apau sam ki ze, anui ringting ge, anui hangge kahereube ringting. Mi dage medung gabe wang mak ge, misui ntak za, ze anui chu kantampeu ze ning tau ze bam lau, chize i ne rang lei. Dake kau wang anui tat ze bam lu su du, nang ringting ze, pei ze hui kei mak bu suage, nang sui nta ze nang ne kaning leine tew bam lau, ze i ne rang lei. Anui ne kau kau ga mai herua di da, chuna na nai ge south, north, east, west ge anui, bei mi ndai ge anui ta ze, tam mi hang gene tat da di gu da. Heu bam lu su du, chize pum sa i ze hana makum na ngau dau dai ra. Chance a nia sam lam di lei. Chize bam ga nang tat bam leine ge nang sa ibe tew tat ze bam lau, i ne rang lei. Mi ringting ge ta ibe tew lu ze, tat chi bam lu san du, na hereube dau bam lu san du, ning kangme ne nang chu hui ze bam ra, ning name ne nang chu hui ze bam ra, ning ram kedeime ram ne nang chu hui ze bam ra ringting ge, tew lu lau, chize i ne rang lei, i gene i pu sap lei. Nang ringting ge, na heleu tewbe ting ge, nang rahang tewbe ting ge, pei ze ning ram name ne, zene nang gu leaderme ne, mak kane nang suachingme ne, nang chu hui ze azangpeu, azangpui, azangleumpui, azangleumpeu, azangrangpeu. Pei ze chitau ngai mak ze bam ra hangge, nang ringting ge, ta ibe tew ba, ze bam lau, ze i ne rang lei si lei. Nang ne ta ibe tew ze bam ge, nang gu society hangge bei du, family hangge bei du, mak kane nang gu personal ge bei du, ta ibe tewbe ge meram ne chi ze ngau ze tat, tat, tat bam ku lei. Aiziegene, nang chai ngua tat di ze ndekau gene chai di ze hera ting mi wangchang ze chai di bam lu chai du, na ndekau gene na hangge tau sia ze na hereu kei bam lu chai du, ning sam ze ning chu ze ngai mak ku lei ziemmena. Azangpeu ibe nung lei, kamza run lei, pei ze i dai ku lu lau. Nang ibe lu nei lei. Na nang chai ka ta de, a za dangpui ringting ge, a dangpui ringting ge kum ze ibe du ga lei. Peize meramme nang sam ze sa ze bam da. Mi sam, mi hangge ibe, kai dia kai ra kedei ge kau kai dia kai lau. Nang ringting ge, nang pa ibe tewbe ze, kai dia kai ra si de lei, chibe i ne rang ai ni lei. Miramme nang chu kanzabe ringting ge tew ra hangge lung ai ke lei, i ne rang ai ni lei. Aize anui ting anui hena ria ra ki ta ta di ge, aigum du kecheu si lu ga lei. Aigum ge de i nang chu kecheu lei. Nang sa du ching ching lei. Tingkum kat kena kechum lu chu ching lei. Aize ne i rang ai ni lei. I ne pa ibe tew lei, i nang chu du nguat la gum ze i du sam du sa. So so gene du sa, tew ze bam ze. Nang i pa ibe tew lei be, nang i ne se ze khop lui bambe lu lei, ziegene mi sam ze, sia ze sap pat ze bam lei. Ching di gene ketei di gene, ibe bam lei. Aize ne nang i pa ibe tew lei be ga ngau lei ze mi sui lei ntha, mi lung lei wangchang, mi ran lei chi kau. Aiziegene, nang pa tewbe ze, ibe tewbe ngaube ta na, nang gu society ma nang gu herakiang bamme, penui ranchi ze hege si la lei, hebe chi rang na rang ai lei. Nang i ne hegi ta ze lui, mata tewbe ge bi du, mata tew kaheru ge bi du, social gathering ge bi du, kau kau, any occasion, bam lei de ge, bampui ting, bampui ting, bampui ting za nang i ne bam, bam lei ne, nai ram herakiang name ne hegi si, ramme heli bamme a gum tâtew lei. Helu lei hebe gi si, bam rabe nam lei. Aize ne nang i pa ibe tew ra heli si ze bam lau. Nang i ne kaningbe tew bam ta di le su du, meramme ne, mi gu society gene bi du, mi gu department gene bi du, herakiang nang kau kau lam gene, heu ra lei, heu ra keseube ge, tewbe ge, nrang aibe ge, puiting, puiting tew ze nang i ramme chai ze tew bam di na. Mâ du sia ze ga de lei. Hegi si, nang gu department bi du, herakiang na bi du, association lam ge bi du, hegi si, bam di gu lei. Aize ne, peize miram name hegi si, ning hangge, nang i dage a dage bam ku lei. Aize nang i peize, miram ne ngau lu ze hegi si bam hangge, nang i dage nang gu motivation, tew ze nang i bam bam, ga rang ai lei. Anui ringting ge mâ pa ibe tew ze tat ze bam lau, ai rang ka kai lei. Tew ze la lei, tew ma la lei, hegu ma lei. Tew ze bam pere gene du, tew si ze, miram nang chu nza ting ze, miram nang chu sa ze, chu kamchâ ze pei bamme, bambe lu lei ziegene, ringting ge, chat chat, kaleu lu mai lau. Anui mâ ti lung a gu ma lei, ai kedei di ze. Chize rang gu lei. James ne rang gu lei, Book of James gene Jacob be lei si gene. Anui ringting za, tebeiteibe ringting gum ku lei, si gu lei. Pemrampeu ne, merap ge mbi pa kalu chunai peram pere di gum ku lei, si gu lei. Anui luka kedei, luka ge, dei ge ngangkeu lu ze bam mai gu lei. Aize petun bam mak lam lei. Petun mak ze lung rabe bam mak lei, si rang lei. Philippian 3 gu 20 ge, ketu ne rang lau. Anui gu citizenship za, ai kedei ne mak lei, kane anui gu citizenship za, hui la ngau za ngau ka ze bam lei. Tinggîm ram ge ze a gu citizenship lei, chibe Paul de ne, Philippian gu church ge rang ai ze 3 gu 20 ge rang ai la lei. Aipau kedei ze anui be bam mak ka, kane anui bam ze pe peireime la lei. Anui mbeiwai gu lei, gu lei. Nang mbeiwaibe ting ge, nang ringbe ting ge, nang ibe ting ge, nang kum ranchibe ting ge, nang pa ibe tew si ze tat ze bam lau. Helibu ne, helibu ting ge nang, nang ting ge nang pa ibe tew lau, gum ze. Pa ibe tew ra hangge nang kum tei ka lau, nang ne heu tewbe gum ze. Peize nang dage pau sam ki, pau lei ki gene. Peize ba ze bam ra, nangnui lung hangge, nangnui ti du i ze lung ze, lung hangge bam ra. Na nangnui lei ze nangnui lungsui ge eu lei. I mbeiwai gu lei, apau kedei ge mbeiwai lei, sebe nangnui lungsui kai lau. I ne rang ai ni ga kecheu lei. Sa ti bi lei su du, a lung ge i du kai ze bam gu, i du kai lau. Aipau kedei ze i mbeiwaibe kedei lei. I sai de na ga de lei. Sebe i lung ge cha kai lau. Na i, i ne du i ringting ge, a mi ibe ting ge, a ba a ki ranchibe ting ge, a pumchibe ting ge, i du tew bam gu, pa ibe tew bam gu, mi lungsui ge patient, long suffering, aize bam ba, kingchibe, variety-be, ntaige patient, sing na kanang gu lei. Na mi gu personally ge du i ra. Mi gu personal i zena first priority mi gu personal i ra. Personal i zena society i gu, society i zena mi gu department i gu, mi gu department ne kau kau ge, se ze association level hang ne i kam gu lei. Aizene nangnui ibe lu nei bi ziegene, i se ze ai ra ra hang ka kai lei, se ze anui rapeu ne anui, menai bau chei ze cham ze bam su du, Hera ziegene, heleu ibe lei tew gai de lei, Hera ziegene rasam ni le pa pa kai de lei, anui ndui de lei. Aize, peize, Tingwang ne di ze tei tew lau, anui nchunai ne nai ge du lung herua ze, anui ringting i ze Hera ne nzu kai bam lu chaine, apau suna du program du nrang di ze nrang ze tat ze bam gu, na apau suna du, pa ibe lei ze tew bi bi tew tat ze bam gu, mâ pelane ge mi lungsui du chat ze bam lei. Dakum 2018 kum ge anui first Advent Christmas lei anui pung pa kai lei. I bam ting ge, i school le bam ting ge, pung pa kai lu ze, choi pe sang i ze, first, second, third seu zai tew hang du bam ra gu lungsui ge du kaning lei, kane hela ta kai di ge, Advent Christmas lei tew tau ta da, mi ning ai lu ze, i ze chat ze bam ku lei, apau ze. Aleu lei ze, mâ taibe herua tewbe ge ze, bam cham cham ze anui bam ziegene herua le herua lak, herua lak bam de. Namai anui chak kaibe ze namai ting anui pui chi lu lau, anui lei ze, heu ze pei ze, namai date kat tew zai tew zai bam chi lu su du namai ne railangbe anui si ge pum ta kai lei, gospel yibe gum ze anui kedeirei ge ta kai lei, si gu ning ngai lu ze chak kai lu zang chone namai du, i ga bi lei, nu nangnui kau ne tew ta ze bam lau, i bam mi ze nu i nteu, misua chingme bam mi nu i nteu, si ze tew ra, mai doctor sap, anui ne ku gu available ne na sui sang da, ang ma pa leu sui ta ku lei. Pa lei ga da da, leu lei ze, i ge sap kui da haimnak lei hangge, si ze i ne sam sa ya pe sa di ze, i ze haimna lung ge, reu mai ze kai lau, si de na rai de, anui kelum kei, kelum gu tak tew rang du, kelum him, kelum ma da, anui kelum gu zene tak tew rang lei kelum kei, nang pum sa i ze bam rang lei kelum kei, mak kena anai, hanai ram, anai ria, i ze prenchi ze bam rang lei kelum tau ai kei, na, anai ria ga ta pi pung ze bamme, penui ranchi ze bamme, lu kelum ai kei, penui ma ning lu kelum ai kei, aize a lu thau deu da. Kage, nai ram ge, pastor, deacon board tew ze bam leine hang le penui ranchi ze bam ra kelum ai kei, kechingme ringting ti ze bam ra kelum ai kei, hename ringting ti ze bam ra kelum ai kei, lesi ketew lu kelum ai kei, mapla na kelu lungki ge pi ze hera pia, hera ret kesiabe pi ze wang ma ra. Wang bam ta le su du pi ze mbia de ra. Sebe anui kelum kei, hera ne anui dage pi ze ngua ba, ze bam ngua ze bam ra. Anui kelum mai kei lei, mapla na kelum kei lei. Sune ne nai ge mbei ta ram lei ki la da. Ze chi ta gu lei ze, pa ne pa anui ram sam bam da ne su du anui lei, pa ne nai ne. Ka tu tu mi ta ti di gu da. Ebe bam su du, herua dai mak ta ne i ze bam gu lei, se bam ne su du hera dage pau kei. Pau mi ze pau lei. Pau lu ze pe ze anui gu missionary peu bam ne. Nkam du nkam da, missionary du missionary da. Mi ne nkam tew mi na gua ze tew chai ze bam mak da lei lei ze. Mi kang tew ze mi ngua ze nda gene. Nu chu di dege ze. Chu du gua ze tew gum tew mak bam de bam de. Chu du, ta le missionary da, herakame bam ge. Herakame. Kechibe bam ge. Christian mak kelak kat. Chu chang mi chang mak mi. Bam ge pa ta, ta tew ze bam ku da. Aigene pe ze pa hang lei kelum mai kei, ministry de i ze tekeu lu ra, prenchi ze bam ra, kelum mai da pa hang lei ze anui ne ka, herua chai sui ze. I ze hera ne pa dai ge lei ze pa ibe tew ra, pa ning da lakbe tew ra, pe ngam rezie pei ra, kelum mai da, bam lei ze anui hang kelum mai du, nang bam mai chai sui ze, anui hang kelum mai lau, anui ranchi ze bam ra kelum mai lau. Sui ze ra da, sui ze bam nang ne amen tei lui. Anui hang na kelum mi, kelum gu, i ne nang ka ra di ze. Nangnui lungsu ngai se lau be i remind tew lei. Pe ra ne du nangnui lungsu de tei ze pau sam ki ze. Remind tew lau se de i remind de. Hang na kelum mi kelum ki lei he. Na bam nang amen tei lui. Hallelujah, hallelujah, apeu Tingwang. Jisu Khrista, ra lu chu tu keu lei. Hera ne nang ning name. Kasebe nang na kedeirei pe ki gai lu. Anui sui ze mai, nang ka ge, i a, mi bam ramme, mi kam ramme. Sile wang heru ni anui. Rang de lei de. Anui rang de lei, anui na ku mai ze, mi mak ze bam ze, dui ka lu ne. Namai picnic ta ku lei. Ze, hesui samai ze bam ze, ting anui gu ibe wang chang lu, ta lu di ziegene. Hallelujah, lu ku ku de lei. Nang gu ringting ibe pei gai di ziegene. Nang na anui hangge ze, ibe pei gai di ze. Anui hangge ringting ibe pei gai ze. Anui ze namai, anui picnic ta ra ta ra hangge nang pei gai di ze. Ting ze de lei. Mai, anui ta kai ze bam ze, ku ku za ku. Peize ku heli wangbe ri de zu ra. Peize, nang sam ning leu gene peize. Ntu tu song mak ze tu ze bam gu ringting. Aige rahang ga heleume tew ze bambe, yu teibe samkibe ta kai ge, wang mak kai pei tewbe lau. Nna sam ne ra kum ze peize, penui rahang ga leu penui gu yu teibe, penui ta ibe tew ra hang ne kat ze bam ra. Penui dage Tingwang ga peize penui gu. Pa ri ibe ge penui ta ibe ring teibe peize penui ta kam ra. I ze Tingwang ga ibe tew ze bam gu lei. Hera sam ibe tew ze bam gu lei. Tingwang gu ze bam gu lei, kesibe. Khrista ga Kane nang kang ya bering gene, peize, anui Aram youth department ge, Mak la lei, ngeu ki ra ze tew gu lei. Makchai rapeu ngua lu dage, ngeu gai mak tat tat ngeu ngeu tew kan se. Ziegene rapeu Tingwang, ngeu tew kan se ba chai lau. Nang Khrista, ka'nggiabe gene, anui ringting ze, nang ne nzuak kai di ze, nang ne mata leine ge, lungchak kai dibe, ringting ge lung gai di ze. Rapeu, tat kai bam leine ge, nang chu ni tau ze bam ra. Tat kai bam sangne ge, nang Khrista la lei, kacheube chi lu. Zai, pemi sang ge tat ze bam lu su du, nang Khrista ne, ngai mak ze, mi ki sau ze tat ze bam de du. Makchai ne dai kau kau tat ze bam lu su du, nang Khrista mi ki ze, sau mak lei, kacheube. Ringting gene, pechi lung pela, ram hera kiangna, zai pezatme pe gu association ge, neu kandibe chang ze bam ra, Rapeu, namai herua gaibe ze sau sang de lei, nang Khrista ne pe gu, aigum ze kene kachu ngau herua nei ze bam lei, hing ngau lak ze, suang ga ze bam, ze bam lei su du, nang kang ze, anui aige Peize, lui bome wangkie zau ngai peloa ge, kakecheube, matai ge, Khrista hang ziegene kecheube. Na lung ge, nang Khrista ne mpau gai, Pe gu personality du peize bam ra, nang ne anui kangpeu hang du hing bam mai ze bam lau, perachi kibe nchi ze bam lau, nang hing bam mai ze bam lau. Mâ pa ne kibe du ra hang ziegene Tingwang ziegene poi de lei. Anui ne Tingwang ga anui hangkat du, hangkat du chang mak ze anui rahang leume ringting ge, ringti ze bam ra, chaume aige wang chang mak dibe, tingti mâ lamui lei. Rahangme di du, heleume di du, chine wang ai tau makbe, na kakezau ai tau makbe, tingti lamui lei. Chibambe du kang dage du, namai anui ta kai ze bambe du kang gu hingnam zene, anui reige du hingnam tew lau. Wang daibe kum ane, namai kum anui tatbe suna du pepum ki ze, pu suna du tewmi ze anui tew tat ze, hingnam ibe lu si ibi bi, nang gu saki ibe lu tat chibi bi ze bam ra, aram zu kuak ge, rangme heleume bau tei ze cham ze, zena ki ze cham ze bam lu su du, heruabe ge pei ze unity tew ze bam ra, nang Khrista na kai tei kai ze, kai si gai ze bam mari lau sebe i lu nei langbe Khrista nang bam ze pawai de lei. Maka anui pawai dibe kekie ze pawai da, nang Khrista nang madau ze du anui kelumai gu ze nang ngai mak lei, sewai ze la lei, kesebe kam num ziegene, nang gu hingnam ze nchuna ne nai ge peipa kai ze anui lu tau gu lei, kesebe kam num de lei, wangpeu. Chize mâ pelane i ra gi rangge ki tewbe ge mosai kani ze bam gu, anai de katew ra sarang du, tewbe ze kedai ze anui lu kam nai ze la lei. Chibe bam ne ne kedei ru, nei mik gene anui pi ze kedei lu ge, kababe katene bambe kau kau gene, chize kezau ai ze anui ngau makbe kesiabe tew ra de du, nang Khrista raine ze tew nchi gai lu, anui tewbu tew sa kaibe ne, nang gu hingnam takuak, nang gu hingnam hegi tatsak chang ze, anui sui ze, anui pumsa ge i ze, kedeiperei anui pumdi pa ze ntuchu ze bamme ge, anui herui lam ge du ntuchu ze bam ra, nang Khrista ne nsamrap ze bam ra, nang Khrista ne hingnam mai ze, anui reige nang ne bam ze bam lau ze, tew kanringbe heguang ne zeruntew Jisu Khrista ziegene, aibe ram leine nang gu hingnam ibe lu nei ze ti ze kelumai de lei. Hingsangne ge, pemik, pi sau mak che bambe Tingwang Jehova ne chu di ze tew sang lei, mai ge lei ze nang ne, peting pi ibe, chakpat kai dibe ziegene, hegum ze helui bame, wang herua gai lu ze, hegumbe pehî ibe nang zi, pei lu ze, anui haimena wang herua gai de la lei, zai nang chu tuâ nei ze, machaine aigumme herua nei ze bam leu su du, bam kecham kecham ga, ze, anui lungsui hereu hap ze chai ze tewneu ze, suangga ze bam de lei, kane leu su nang Khrista ne namai, ram, aige zungkau, lui bam ram dage, ngai mi pui ilang, nang nang ne chat kai dibe zene tew sang de lei, aigum ze wang herua gaibe ze Rapeu Tingwang gau, pandeu tew ze, kie tew ze bambe, ngkeu ze ning bangkeu ne, Ecclesiastes gene, rang gai, ze ning bangkeu ne kia pa kai di de lei. Kahereube dau mak pe lua, zai, lungsui kahereube dau mak pe lua, nang chu kandambe peu zu ning tau ze bam lau, kacheube ze, Rapeu Tingwang chu ze pan di de lei. Chiziegene, anui mi bam bam cham ze bam leu su du, zane dekau kau tew ze bambe ge, peize, Mai kaheruabe gene, ze haimena lungde tau gai ze, nang Khrista mikpi ze sau mak ze, dekau dekau tat che bam leu su du, bam kecham cham gene, nemai aigene anui herua ze bam leu su, nchumai na nai bam bam cham ze tat tat du, ze nang chu ning tau ze bam ra, tat kai bam sang lei ge nang Khrista la lei kacheu ning tau bam ra, nemai, aige ning bang tew ne lei ze, anui dage kecheu gai de lei, chipau samkie ze ngai mak ze tat kai bam sang lei ge, anui lungge de tau bam ra. Zai chirunne mak ze nemai kaheruabe ze, Rapeu Tingwang tei ze, anui mezei pum sie ne kaheruabe mak lei. Kane leu su du aige wang gai lu ze, anui tewi sakribe sakra ne kaherua mak lei. Kane leu su du aige herasam bam yibe kapat, zane ningleu yibe tew gai dibe ze, Rapeu Tingwang pei ze herangeu dibe chang lau. Zai chirunne mak ze Rapeu Tingwang, anui nemai kachau gume wangnei wanglak ze bam dim lei. Dage du, aisona program yibe lei ze nang ne nrang gai de bibe luage, peduâ yibe, peting yibe chak kai beibe ge, pei ze, aisona wangkie ze ningeu dibe, tew de lu ra nang Khristan hingnam gai lau. Tu sang lei Rapeu Tingwang, nang chu tu gu lei na misongga ze lamui de lei, kane leu su du, acheu ze, mui lei ra chang ne bam dibe zene, pa ne kie di de lei. Zai anui chirunne mak ze anui ngka, mâ tew nsam gai rabe luage du, anui mezei pum sie ne kateleube ziegene, ngaube ge nchi ze bam lu bui lei, kane leu su du, nchi makbe bam di zai, anui pum ge tew gaibe luage, dekau kau gene, wangchang lak rabe leine du nang Khrista ne tew nchi gai lau, zai anui tew gai lu ze, mezei pum sie ge miranchi gum ze, herui sie ge lei ze, anui ba heguak lu ze dekau kau tatbe ge, ningchu ning tau ze anui liuba ringting ge, heta yibe tew gu lei, kacheube ringting ge lung gai ra nang hingnam gai lau. Tu sang lei Rapeu Tingwang anui haimena suikat lungkat tew ze, ki gai dibe ge nang Khrista ne, ningram tingram chang de luchu gai lau ze, hinsangne ge nggia sau mak ze, ngampri ri zembe, hingnam peu, Jisu Khrista zene anui haimena tewsak ra sau nu ma sau ge pau gai de lei, aibe ram leine Nazareth Jisu zene lung lei ke lei. Amen. Amen. Hello, meramme penui ru DP bine.